Masyadong pisatin. Wala nga lang kay Pong eh. Baliwala lang. Galapong. Galapong. Lamot, lamas. Lamas. Lamas galapong. Lamas galapong. Galapong. Galapong, lamas. Pong. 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 Lamas. Lamas, galapong. Yan, muscle. Abot ulo, McDonald's. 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 Hindi may ganun eh. Ay, hindi na. Oh, man. Chaparini. Chaparini, sino may gawa? Sino may gawa? Sino may gawa? Turo. Yan. Oh, balik sa nanay. Balik sa natin pag umiiyak na. Chaparini. Kita mo nga, pagtatawa. Wow! Oh, ayun o. Chaparini. Chapalak. Chapalak. Long hair. Asan mo? Kita mo nga, ako tatawa. Hindi na. Huwag na. Kawawa naman. Tawa yun. Ang saan eh. Ay, style niya yun eh. Style mo. Butangin kita ulit. Ayun o, tawa eh. Tawa man din. Butangin kita ulit. Pwede na ulit. Mabait yan eh. Bait yan. Tawa.